ya hani chung kosto kolong kong phok beng ta ing pho biaram pho chung asuk ke po sala ye dan de la ye thang na hi prai hi asuk ye kosto khie chung no khong kha cha la ye a khe tong ma se arong me nung la di kau kroi khak cha ang nung pho tang cha sok ma ya ung tho po bri bai tang cha sok ma yang tho ai ni m kha du khona o bet khak khie abo bri ni mu ke supriya riang ya o para ke monosora o bini ma ke bu ongona di master ke o ar pho bung brau ke kanjan pu tong ro tong pu tong ke tong o ai ni no on ai sai ese bung ang no bui talis nali ja ke snam ye tinio akhi ye khen ang mi ang moi tu ye tong pu pho ang moi tu tai tong pho ar phang le bui talis nga ang to ga ya chou tong pho ang mai kol su ye tong pho ang la ang ni jer sa mai kol bo su ai ni wo ai ni bo su no khong sampati bo su ma mo ang tu khonang ya de nang lu ko ni bro jo to nai di ang tu khonang ya de asu ubo sarka ha bung bai no khong kha sa ye phai mo ang Arjun nung nai di ai ni kosto no nung nai di Arjun nung pha pa bai bai tang ma cha yang tho tang ma cha so yang tho ai bai kyo ya isoni bai kyo se hanim ro nim nu suni bus kang bai isoni bus kang wo isoni nok tharo lai smai tang mo nunga bo no kriya ye tha ba nini ba ye pho isole bichar ke nai se isole bichar ke nai se nunga no sate ro kom ke nang mo nunga no kosto la nang mo isole bichar ke nai se asu kia nung prai phatar ko grai to mi ya ang nu no msai wan sugu jana ke khazane ta hokte bu hok chong sini tripura sar nung bisingo busuk joroti staya lama digi thangai tongkha angke social media o jebabe nugui tongkha o kaisa family ya kabangma family one problem nugjagui tongo phiaba masapano obono sanai krei dini news o kabangma nokhoro nuglayo tongthokjaklayo phiaba sungomono boma haike thik khainai o raida sayana boma haike sung sokomonai ba kaham ka yapri senai obono masapano wan sungnai krei omti rongno se main important sung kaham khlai yapri setai klayo tamni hinke wan sugui nai di jotoni nukhungono mohayengei mano tini je nukhungo jar ni nukhungo jebabe je engjangnai borok bose sawi mano tini je o atini mokolni muktino nugui saboni bukha tongthogui tongkhna sala haya sengtebo man naikolnai omti hairongno sabuni saya tini bwsa mak tham bwsa magnani porewo tini kaisa burino bai thangai kaisa burino rangsarnani kaisa buri bai thangai chasmai tongnani ama hairok no sungbama haike thik khlainai abo nung angno sungjoto tripura sarokno sungjara je okra chakra tongnai rok ba parao jara je tongnai sinai rok borokno kaisa yapri kahama senai tini ama hai rongno sungthi khlai mandu gya hangkai sini society o belai kheno hamyangnai ba hamyang mane nugjagani tongo tabung naini di ko sini atuni nukhungo boma hayeng tongkha noro jotono nugui jotono sawi mano phiaba koyekdini pore hengakana pogui thanglayo ama hairong khangkai bahaiking nai tini parani borok tam wan sugui tong abo tang saimanja tini atui songni parani borok jodi seno mo hairongno norok nugui tongkhangkai siwi tongkhangkai norok o je parani borokno ang norokno koinani musungo norok thangdi serdi saboni kaham saboni hamya omono naidi jodi seno hamya ngui tongkhangkai je hamyano a jagano shikkar nanango nangkhai buna nangnai nangkhai sikkar nangnai tini sini atini mokolo tamoni bagai mukti klaina nangkhana mukti klainani asuk sohoja sini borokni jefro dukho ongo kosto ongo afro se sini borokni mukti klai mano haino se sengra kawi manya seng mokolni mukti klainani hingangkai sini bukhawa dukho tongna nangnai
Hingke ang wansungmani hingga kesini atau ini kok soy no hani wansungko jotono no tinin bagas nong sitong jotono no hambai.